Куславккасен кӑҫал муниципалитет шайӗнчи 17 программӑна хута ямалла. Тӗллеве пурнӑҫлама 600 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Укҫан пысӑк пайне республика бюджетӗнчен, ыттине вырӑнти хыснаран янӑ. Паянхи куна палӑртнӑ укҫан 35 проценчӗпе усӑ курнӑ та ӗнтӗ. Кун пирки Куславкка районӗн ҫур ҫулхи кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетнӗ май пӗлтерчӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен Куславккасем кӑҫал аван ӗҫленӗ. Вырӑнти экономика лайӑх аталаннине кӑтартусем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫурт-йӗр ытларах хӑпартнӑ. Ку енӗпе район республикӑра виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнать. Халӑх апатланӑвӗн ҫаврӑнӑшӗ 126 процента ҫитнӗ. Ку енӗпе те Куславккасем малтисен ретӗнче, иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Вӑтам шалу 21 400 тенкӗпе танлашнӑ. Анчах ку лӑпланмалли сӑлтав мар. Ку енӗпе район 15-мӗш вырӑнта. Агропромышленность комплексӗнчи тӑхӑр организаци патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑ. Пурнӑҫа лайӑхлатма ҫӑмӑллӑх кредичӗсем те пулӑшаҫҫӗ. 18 миллион тенке ҫичӗ хуҫалӑх тивӗҫнӗ. Инвестици проекчӗсемпе те ку тӑрӑхра ӗҫлеҫҫӗ. Ҫур ҫулта тӑватӑ проект хута кайнӑ. Ҫапла майпа Семенов, Архипов хуҫалӑхӗсенче тата Куснарпа Родина пӗрлешӳсенче техника паркне пуянлатнӑ. Пӗчӗк тата вӑтам бизнес аталаннӑ май хушма ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленнӗ. Уй-хирте хӗрӳ ӗҫ пырать паян. Курӑк, силос, сенаж ҫителӗклӗ хатӗрленӗ. 19 гектар ҫинчен пахча ҫимӗҫ пухса илнӗ. Районта усӑсӑр выртакан ҫӗрсем пур. Кӑҫал 1600 гектартан 600-шне пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртме шутлаҫҫӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ районта. Ҫӗр лаптӑкне 142 ҫемье тивӗҫнӗ. Черетре пилӗк ҫемье кӑна юлнӑ. Вӗсем те ку пулӑшупа ҫывӑх вӑхӑтра усӑ курӗҫ. Алексей Геннадьевичпа Надежда Сергеевна Аванскисем темиҫе ҫул каяллах ҫӗр лаптӑкӗллӗ пулнӑ. Хальхинче нумай ачаллине пӗлтерекен удостоверение тивӗҫрӗҫ. Тӑваттӑмӗш ачашӑн пачӗҫ пире ҫӗр. Унпа эпир мӗнсем лартатпӑр, ҫӗрулмисем лартатпӑр. Весь лайӑх ӗҫлетпӗр, ӗҫ пур. Ӑҫта ӗҫлетӗр? Ну, хамӑрӑн ҫӗр пирӗн. Ҫав ҫӗрсенче ӗҫлетпӗр. Хамӑра. Хамӑрӑн хуҫалӑх пирӗн 25 гектар ҫӗр. Ҫӗрулми лартатпӑр, ҫавӑнпа пурӑнатпӑр. Лайӑхах пурӑнатпӑр, ҫителӗклӗ. Коммуналлӑ тытӑма ҫӗнетмелли программӑпа килӗшӳллӗн Куславккара икӗ котельнӑй ҫӗкленет. Кӑҫалхи ҫу уйӑхӗнче 108 миллион тенкӗлӗх икӗ килӗшӳ тунӑ. Вӗсем Лобачевский тата Калинин урамӗсенче вырнаҫнӑ. Хутмалли тапхӑр пуҫланиччен иккӗшне те туса пӗтермелле. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков.